Raws nrhiav koj EP 11 mus txog rau EP 15. Hmo no tsaus ntuj Nees Ej kuj los ntsib ib pab neeg phem uas tab tom nyiag ib tug ntxhais mus muag. Tus neeg phem no pom hais tias Nees Ej zoo nkauj heev, nws thiaj li nqis los thiab tab tom yuav txhom Nees Ej mus muag ib yam nkaus thiab. Nees Ej kuj hais tias kuv tsis zoo ib yam li qhov koj xav, vim Nees Ej yog ib tug neeg txawj tes taw thiab muaj zog heev na. Nees Ej kuj nrog nws sib tawm tsam thiab hle nws daim ntaub ntawm lub ntsej muag, Nees Ej thiaj li paub hais tias nws yog ib tug neeg nyob hauv Nees Ej lawv lub zos xwb. Tam sim ntawd nws kuj thau ib poom tshuaj tsuag tsuag coj los tsuag rau Nees Ej thiab ua rau Nees Ej ntog, thiab Nees Ej kuj tab tom yuav tsaus muag, tus ntxhais hluas nkauj kuj tawm hauv los, ho nws tab tom yuav muab Nees Ej coj mus pw rau hauv tus ntxhais hluas nkauj chav. Tiam sis tam sim ntawd Phej kuj tuaj txog ntua lawm thiab, thiaj li tuaj pab Nees Ej. Yog li ntawd Nees Ej ces feem tsis meej li lawm, nws qe muag nti lawm xwb na. Ua rau Phej chim tshaj plaws li rau tus neeg phem ntawd. Phej kuj nqa Nees Ej los tom tsev thiab lawv kuj ntes tau tus txiv neej phem ntawd los rau tom tsev lawm thiab. Phej chim dhau lawm, Phej thiaj li rau siab ntso muab tus txiv neej phem ntawm no ntaus. Phej ntaus nws siv zog tshaj plaws li, Nees Ej tus phauj thiab tus yawg laus kuj los cheem tsam ib pliag nws tuaj, tab sis Phej kuj tsis kam. Tus ntxhais hluas nkauj uas raug nyiag muag ntawm no nrog rau cov tub uas nyob rau hauv lub zos no kuj tuaj cheem Phej ib yam nkaus, tab sis Phej kuj hais tias yog Nees Ej ua li cas lawm leej twg yuav hav phij xoj. Tam sim ntawd Nees Ej kuj xeev lawm thiab Nees Ej kuj nrog tus niam hluas tham thiab kom Phej cia li tsum txhob ntaus lawm. Yog li ntawd Phej kuj los rau ntawm txaj thiab tuav Nees Ej sab tes, vim yog Phej txhawj txog Nees Ej heev li na. Yog hnub twg kuv khwv tau nyiaj ntau ntau lawm, kuv yuav coj koj mus ncig ua si. Nees Ej cov lus ntawd ua rau Phej tig hlo los ntsia Nees Ej thiab tseem hlub Nees Ej tshaj qhov qub lawm. Chan Vin, ntawm no yog qhov khoom plig uas kuv muab rau koj. Ua tsaug ntau ntau niam laus. Kuv tab tom xav tau tam sim no ntag. Nees Ej thiab Nees Ej tus phooj ywg kuj mus ncig nyob rau tom khw, tiam sis nkawd kuj pom tau tias Phej tab tom qhib lub khw muag khoom noj uas neeg yuav coob kawg nkaus li. Nees Ej tus phooj ywg kuj kom Nees Ej mus pab Phej, yog li ntawd Nees Ej thiaj tau mus rau tom Phej, ua rau Phej zoo siab tshaj plaws thaum pom Nees Ej tuaj pab Phej muag khoom li no. Nkawd ob leeg kuj tau sib pab muag khoom noj khoom haus thiab qhib lub khw ntawm no pab kom khwv tau nyiaj ntau ntau raws li Nees Ej lub hom phiaj. Vim yog Phej zoo nraug dhau li lawm thiaj li muaj cov poj niam coob tshaj plaws uas yog cov lub khab tuaj noj rau ntawm lub khw ntawm no, ua rau nkawd khaws tau nyiaj ntau kawg nkaus li thiab. Kuv saib cov lub khab no, yog lawv nyiam koj xwb. Rau qhov hais tias Nees Ej muag no ces lawv tsis kam yuav, tab sis yog Phej muag no ces lawv thiaj li kam yuav no na. Rau qhov Phej zoo nraug heev li. Tom qab uas nkawd muag khoom tag ces nkawd kuj los so rau hauv tsev, nkawd kuj tau los zaum ua ke sib tham. Nees Ej kuj hais tias hnub no cov lub khab ntawd yog nyiam Phej nkaus xwb. Nees Ej tus phauj thiab tus yawg laus kuj hais tias tsis ua li cas li, tsuas yog tau muag khoom xwb, txawm yog li cas los yeej tau. Hmo no kuj yog xyoo tshiab ntawm teb chaws Suav na, yog li ntawd lawv thiaj li tua cov paj teeb rau sab nraum zoov thiab qw zom zaws yam uas lom zem kawg nkaus. Thaum Nees Ej thiab Phej nkawd nyob rau hauv chav, nkawd pom cov pej xeem qw zom zaws nyob rau sab nraud. Phej kuj nug seb Nees Ej xav tau dab tsi. Kuv xav haus cawv. Nees Ej kuj teb rau Phej hais tias Nees Ej xav haus cawv vim Nees Ej nyiam Phej dhau lawm, ua rau Nees Ej txaj muag heev. Yog li ntawd Nees Ej thiab Phej nkawd thiaj li tau haus cawv. Nees Ej kuj tau haus ntau kawg nkaus li, rau qhov nws txaj txaj muag heev rau Phej na. Kuv cia koj nyob hauv kuv lub tsev no vim koj zoo nraug heev. Nees Ej haus cawv lawm, Nees Ej kuj tsis nco qab, Nees Ej thiaj li hais tias Nees Ej nyiam Phej kawg nkaus li, thiab tseem cev tes mus plhws kiag Phej lub ntsej muag hais tias ua cas Phej yuav zoo nraug ua luaj li thiab. Thaum Phej hnov li ntawd Phej zoo siab tshaj plaws li. Kuv nyiam koj, kuv yeej nyiam koj thaum kuv pom koj thawj zaug lawm. Lub sij hawm no Nees Ej qaug cawv heev li, Nees Ej thiaj li tau hais cov lus tawm plaws hauv lub siab tuaj, thiab haj tseem mus ze rau ntawm Phej lub ntsej muag uas yog tab tom yuav hnia Phej ntag. Tiam sis Nees Ej cia li vau kiag tsis hnov lawm, Phej thiaj li maj ceev nrooj nqa Nees Ej mus pw rau saum lub txaj, rau qhov Nees Ej qaug cawv heev. Phej thiab Nees Ej nkawd txoj kev hlub kuj suav hnub suav hmo loj zuj zus hauv lub siab. Phej thiaj li tau muab Nees Ej hnia. Tom qab ntawd ces Phej kuj los ua tshais rau Nees Ej thiab Nees Ej tus niam hluas lawv noj. Tom qab lawv noj tshais tas lawv kuj npaj yuav mus ncig ua si. Hnub no yog thawj hnub uas yog hnub xyoo tshiab, yog li ntawd lawv peb leeg kuj tau mus ncig ua si hauv nroog thiab mus saib cov paj teeb uas zoo nkauj tshaj plaws no yam uas lom zem kawg nkaus. Tus ntawm no kuj yog ib tug tub nom uas nyob rau hauv lawv lub zos no, kuj los ntsib Nees Ej lawv thiab kuj los tham thais lawv. Tsam no sab dhau li lawm, nyeem ntawv ib teg tso. Nees Ej kuj muab Nees Ej cov ntawv coj los thuav cia. Tom qab ntawd Nees Ej thiab Phej nkawd kuj rov qab mus ncig ua si dua, thiab tsis xav kom lub sij hawm ntawm no dhau mus kiag li. Hnub no hnov tau tias lom zem tshaj plaws li. Tom qab uas nkawd ncig ua si tag ces nkawd kuj tau rov qab los tsev. Phej hais tias yuav txog sij hawm Phej rov qab mus lawm. Koj tsis rov qab mus lawm ho puas tau no, kuv xav kom koj nrog kuv nyob. Neeg Ej cov lus no kuj ua rau Phej yoo ib pliag thiab teb hais tias, Phej tsis mus yuav tsis tau, Phej yuav tsum tau mus xwb. Yog koj mus koj yeej yuav tsis rov qab los lawm puas yog? Thaum Neeg Ej hais tag li ntawd, Neeg Ej lub kua muag kuj ntws si tawm los. Hnub ntawd nkawd kuj tau mus ua si nyob rau ntawm cov snow, tiam sis Neeg Ej txhawj kawg nkaus li. Es phim no los xaus li no lawm xwb na.